mu Rwanda urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB uyu munsi rwatumije umunyapolitike Victoire Ingabire w'Umuhoza. Yahamagajwe bishingiye ku iperereza ari gukorwa kuri Nyirumubavu TV. Thierry Murangira umuvugizi wa RIB Victoire Ingabire w'Umuhoza aravuga ko atamenyeshejwe mbere icyo yatumiriwe. Ntabwo nzi impamvu bantumijeho, nta niyo bambwiye, barambwiye batuzaza tuganire, ubwo rero ndagiye. Umuyobozi w'ishyaka d'Alpha umurinzi ritaremerwa mu Rwanda turahamagara umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika Assumpta Kaboyi. Mu Burundi leta yemereye ishyirahamwe ase Jenoside Cirimoso kujya ku rwibutso rw'abanyeshuri biciwe mu ishuri rya Kibimba mu ntara ya Gitega, ariko ku mpamvu zo kwirinda COVID-19 abemerewe ntibazarenga 10. Bahuye n'amajana nimba atari ibihumbi kugira baje kunamira kwibuka umuganwa Rudolfo Rwagasore yigutse ntayo kwikukira, ariko twebwe akadoga ntiturenze 10. Emmanuel Nkurunziza uhagarariye ase Jenoside Cirimoso muri Canada. Muri leta zunze ubumwe za Amerika abategetsi kimwe n'abandi banyagihugu bakomeje gusezera kuri General Colin Powell witabye Imana kuri uyu wa kabiri. Ayo makuru kimwe n'andi avugwa hirya no hino ku isi mu kanya mugume ku maradiyo yanyu. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi mwateguriwe kandi mugezwaho na mugenzi wacu Aloyizi Bigirimana. Aloyizi wiriweho? Tagize mwiriwe Veniste. Turahera muri Afrika. Igisirikare ca Maroc kigwanira mu mazi caratabaye abimukira 310 bariko baja mu Buraya mu misi 3 iheze. Byavuzwe ejo ku musi wa mbere n'umutegetsi wa gisirikare atashimye ko amazina yiwe amenyekana. Abo bimukira bari mu bwato bw'imbaho kandi barimwo n'abana 9 ndetse n'abagore 23. Bose bamuka mu karere ka Afrika yo munsi ya Sahara kandi bose bashitse ku musozi ari bazima nk'uko byavuzwe n'itorokanzo ry'amakuru ry'Abafaransa AFP. Muri Nigeria abagabo bitwaje inkobo mu mugwi w'intagondwa barateye imihana y'abanyagihugu ku munsi w'Imana mu buraruko bushira uburengero bw'ico gihugu muri leta ya Sokoto, bica abantu 43. Imirwi y'abitwaje ibigwanisho bazwi nk'abasuma muri ako karere imaze imyaka ikora iterabwoba mu buraruko no hagati muri Nigeria. Kuva mu kwezi guheze abasirikare ba Nigeria bari mu bitero by'indege no ku butaka mu makambi y'abo basuma muri leta za Zamfara, Kaduna na Katsina. Mu kwezi guheze abasirikare 17 ba Nigeria baraguye muri ibyo bitero igihe abitwaje ibigwanisho batera ikambi yabo iri Isabone Birni. Hanze y'umugabane wa Afrika, Iraq yatangaje ku munsi wa mbere ihagarikwa hanze y'igihugu y'ukekwa kuba inyuma y'igitero cyo mu 2016 cemanzwe n'umuhari w'iterabwoba wa leta ya Kisilamu gihitana abantu barenga 320 i Baghdad. Umushikiranganje wa mbere Mustafa Al-Kademi yavuze ko uwo mugabo azwi ku izina rya Ghazwan Al-Zawabe yafatiwe mu kigo c'iperereza hanze y'igihugu. Abashika ku 323 nibo bishwe na bombe yatezwe mu modokari ku itariki ya 3 ukwezi kw'indwi 2016 igihe abanya Iraq bariko barasuma bitegurira uhimbaza Eid al-Fitr, umunsi mukuru urangiza amafungo y'ukwezi kwa Ramazani. Uburusiya bwarihoye ku ngingo ya OTAN yo kwirukana abadiplomati babwo i Bruxelles mu Bubirigi. Bwavuze ejo ku munsi wa mbere ko buhagaritse ibikorwa bukorera muri OTAN kandi ko n'ibiro by'iryo shirahamwe i Moscow byugawe. Mu ntango z'uku kwezi ishirahamwe OTAN ryavuze ko abadiplomati b'Uburusiya barikorera i Bruxelles bari abajejwe iperereza kandi bambuwe ibyabaranga kuba abakozi ba OTAN. Imigenderanire hagati ya OTAN n'Uburusiya yatanguye gutosekara kuva igihe Uburusiya bwigaruriye intara ya Crimea mu 2014.
intumwa idasanzwe ya leta z'ubumwe za amerika mu biganiro hagati ya amerika n'abatalibani Zalmay Khalilzad yaratanze imihoho ejo ku munsi wa mbere. Umushikiranganji wa amerika ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu Anthony Blinken yabitangaje ejo ku munsi wa mbere, yongera avuga ko icegera ciwe Thomas West ariwe aca amusubirira. Icatumye atanga iyo mihoho nticyashizwe ahagaragara. Zalmay Khalilzad w'imyaka 70 yarabaye ambasaderi wa amerika i Kabul, yongera aba ambasaderi i Baghdad ndetse no muri ONU. Yagomwe na Perezida Donald Trump kurongora ibiganiro n'abatalibani. Ibiganiro byashitse ku mwumvikano mu kwezi kwa kabiri 2020 wo gukura abasirikare ba Amerika muri Afghanistan. Ariko ibiganiro by'amahoro hagati y'abatalibani n'ubutegetsi bwa Afghanistan ico gihe ntivyashitse ku mwumvikano wo gushinga leta y'ubumwe. Byagiye kurangizwa n'igihe Perezida Ashraf Ghani ahungiye igihugu igihe abatalibani binjiriye i Kabul. Urakoze Aloyizi Bigirimana. Mukomeje kumva radiyo y'Ijwi ry'Amerika yumvikanira kuri FM 104.3 mu Rwanda, mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 1922. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa3.radio@voa.com, naho ku mbuga za Facebook, YouTube na Instagram adresse yacu ni VOA radio yacu. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva 7 gushika 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Nabibabwiraga mu ngingo nkuru z'aya makuru. Mu Rwanda, Victoire Ingabire Umuhoza, umunyapolitiki utavuganwe n'ubutegetsi, uyu munsi yahamagajwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB. Ibyo bibaye nyuma y'icyumweru abantu 5 barimo abari mu ishyaka d'Alpha Umurinzi Madame Ingabire abereye umuyobozi ritamirwa mu Rwanda batawe muri yombi hamwe n'umunyamakuru Theoneste Nsengimana w'Umubavu TV, ikimenyesha amakuru gikorera kuri murandasi i Kigali. Ku murongo wa telefone ndi kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Assumpta Kaboyi. Assumpta, wiriweho? Mwiriwe neza Venuste. None RIB itanga izihe mpamvu zatumye itumiza umunyapolitiki Victoire Ingabire Umuhoza? Urakoze. Icyo navuga nuko umuvugizi wa RIB Murangira Thierry atashatse gusobanura impamvu bahamagaje Ingabire Victoire. Yasobanuye ko ibyo yahamagarijwe ari nyirubwite baza kubyisobanurira, ariko nanone Murangira Thierry yabwira Ijwi rya Amerika bike mu byo bakeneye kuri Ingabire Victoire yasobanurira RIB. Reka tumwumve. Nibyo yahamagajwe bishingiye ku iperereza ari gukorwa kuri Nyirumubavu TV ikorera kuri murandasi, ndetse n'abandi bantu bafashwe mu cyumweru gishize muri aya masaha y'igitondo nibwo ari buze kubazwa. Ese iyo umuntu ahamagajwe nk'uku yitwaza umwavoka we cyangwa se aza gusobanura gusa, ntabwo ari ngombwa kwitwaza umwavoka? Ni ubushake bwe, icyo yakora cyose yumva kimubereye cyiza nicyo yakora. Gusa burya ushobora gutumizwa mu rwego rw'ubugenzacyaha ku bw'impamvu zitandukanye, ari ibyo bakubaza, ari amakuru bagushakaho, ari ubuhamya bagushakaho. Ibyo byose rero sinibaza ko biba bikeneye avoka. Uwo yari Murangira Thierry, umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubushinjacyaha RIB mu Rwanda. Assumpta Kaboyi, wavuganye na Madame Ingabire Umuhoza Victoire, we yaba yakubwiye ko yamenyeshejwe icyo yahamagariwe? Ntabwo Ingabire tuvugana mu gitondo cyo kuri wa kabiri yari kwitaba saa 3 za mu gitondo. Namuvugishije hakiri mu 2:00 arimo kwitegura kugana kuri RIB. Yambwiye yuko ataramenya neza igitumye ahamagazwa. Yanambwiraga ati nta kinumva umutima wanyu ushinja, ntacyo ntekereza ko naba narakoze, ariko nanone reka nitabe. Yabanagerekaho ko agiye kwifashisha umunyamategeko we kugira ngo bajyane. Ni icyo cyonyine yambwiye ati
ubwo ningerayo ndaza gusobanukirwa neza n'icyo uru rwego runshakira. Ingabire dore uko yabitubwiye. Ntabwo nzi impamvu bantumijeho, nta niyo bambwiye, barambwiye batuzaza tuganire, ubwo rero ndagiye. Kuganira bisaba ko witwaza umwavoka wawe cyangwa wigendeye wenyine? Oya, ngomba kuba mfite n'umwavoka kuko muri RIB ntabwo ari ahantu abantu baganirira. Muri RIB n'urwego rw'ubugenzacyaha bakuriye gutyo, ntekereza ko ari uburyo bwo kuvuga urwego rw'ubugenzacyaha, ntabwo wajyayo udafite umwavoka. Ntabwo utekereza ko bishobora kuba bifitanye isano? Barwanashyaka bo muri Darfur Umurinzi nabo benshi bafunze, ko wenda byaba bifitanye isano? Birashoboka, ntabwo mbizi rwose, nta gitekerezo mbifiteho kuko nabo ubwabo kugeza ubu ntabwo ndabona impamvu babafashe. Ubwo rero ndagiye, ubwo byose ndabimenya ngezeyo. Uwo yari Victoire Ingabire Umuhoza, umuyobozi w'ishyaka Dalfa Umurinzi ritaremerwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Asumta Kaboyi, hashize icyumweru abantu 5 bo mu ishyaka rya Victoire Ingabire kimwe n'abandi b'inshuti ze za hafi bamufashaga batawe muri yombi. Hari impungenge afite zo kuba nawe ashobora gufatwa agafungwa. Ingabire Victoire yagaragaje ko nyine impungenge zitabura. Yanambwiye ati iyo ugiye kuri RIB nyine ntabwo uba ugiye kuganirayo ibiganiro bisanzwe, ariko nyine agaragaza ko iyo uri umunyapolitike uba witeguye byose. Dore uko yabivuze mu magambo ye. Impungenge zo zirahari, ariko byabaye ntabwo nabitangira kuko ntekereza ko nabo bari bazi ko bazafungwa. Iyo muri politiki burya ntabwo ku rugamba nkuru turiho rwo guharanira ko twubaka igihugu kigendera ku mategeko, twubaka demokarasi isesuye mu gihugu cyacu, icyo gihe uba witeguye ko ibintu nk'ibi bishobora kuba. Yewe ndavuga ko ubuzima bwo muri gereza nigeze kubamo ndabuzi, byatuma ndara ntasinziriye ngo ni uko RIB yampamagaje, cyane ko ndi gutekereza mu mutima wanjye ngasanga nta mpamanga mfite ku mutima, nta kintu nakoze kibangamiye itegeko. Uvugana na Madame Victoire Ingabire muri kino gitondo yakubwiye ko agiye kuri RIB, birumvikana. None se yaba akiriyo, yaba yabajijwe, bigeze he? Nibyo twavuganye mu gitondo 2:30 kandi yagombaga kwitaba mu 3:00. Amaze kumbwira yuko yagaragaje ko atameze neza, yaramaze iminsi arwaye gripe, ariko asobanura ko atabasha kuvuga kuko nyine arwaye. Hanyuma urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rumwemerera ko yazongera kwitaba ku wa 4. Ubu rero ubu tuvugana yasubiye iwe mu rugo. Asumta Kaboyi, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Kigali, ndagushimiye cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza. Urakoze cyane Venuste, nawe akazi keza n'umunsi mwiza. Mu Burundi, ishyirahamwe Ase Jenoside Cirimoso ryahawe uruhushya rwo gukoresha imihango yo kwibuka imyaka 28 ishize abanyeshuri b'Ikibimba biciwe mu ntara ya Gitega. Hari ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1993. Umwaka ushize urwo ruhushya ntibari barubonye. Mu rwandiko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Umutekano yabandikiye avuga ko abantu bemerewe kuzajya ku rwibutso batagomba kurenga 10 kubera icyorezo cya COVID-19. Mugenzi wacu Fidèle Niyongabo yavuganye na Emmanuel Nkurunziza uhagarariye Ase Jenoside Cirimoso muri Canada, amubwira uko bakiriye urwo rwandiko. Iyo nyishu nubwo isinye ku itariki 28 z'ukwicenda, twe twayironse itariki 9 z'ukwezi kw'icumi, naho nyene abanywanyi abarongoye ishyirahamwe ryacu babanje kuja kwishuza, babakozi bo mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati bizanzaza bigira nko kumenga ntibazi gupanga amadosiye. Bararondeye turarinda turasubira, baratinda bararizukuryo ryari rihambwe, tukabona yuko bwari muri bwa buryo bwo kutuburagiza. Bagomba kuri ubu ntituguronke uwo mwanya wo kwitegura bihagije ko vyibonekeje. Mwarironse itariki 9 zo ku kwezi kw'icumi muri uyu mwaka, kubera iki byafashe igihe kugira ngo mugire icyo murivuze ko? Kugira ngo tugire icyo tubivuga ko, urabona ishyirahamwe ryacu Cirimoso nibwo rifite icyicaro gikuru i Bujumbura, ariko ryarabyaye rirafise ishami ryacu ryo muri Canada, riherutse no kunguka ishami ryo muri Suwede. Igihe rero babona yuko twe turindiriye nyane tuzohava tutaronka uruhusha, turavugana turakorana, turiko dutegura rero ingene ibyo bikorwa bizokorerwa ku mirongo ngurukanabumenyi nk'uko bisanzwe. Twarahavuye turiko turitegura, dusanga igihe twebwe twariko dusohora ubutumire bw'abanywanyi bazokurikirana inama yo kwibuka abo bana
abazize ubwoko bwabo bw'abatutsi kimwe n'abandi barundi bose sinzi bo mu gihugu tuboneraho akaryo rero yo kubigaruka ngo tumenyeshe amakungu dushiye kubimenyesha amakuru n'abandi yuko n'umwanya twe dukora ibikorwa bizwi birekwe n'amategeko byo kwibuka abaziri abanyabwoko hariho intwaro igomba kubizimanganya nico gituma rero twabivuze. Iyo nyishu mwaronse ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati ko bazorekurira abantu batarenga 10 kuja kwibubu ahabereye ubwo bwicanyi kubera impamvu za COVID-19. Iyo nyishu irabanyuze muri make nk'abanamba ntishobora kutunyura kuko irivuguruza ikongera ikabiba amacakubiri. Irivuguruza ko irivuga ngo kugira ngo ikingire abantu ntibanduzanye corona, ariko yasinye 2008 z'ukwicenda itariki 13 z'ukwicumi abantu isinze rimwe abategetsi bakuru n'umukuru w'igihugu bahuye n'amajana nimba atari ibihumbi kugira baje kunamira kwibuka umuganwa Rudolfo Rwagasore yiguze ntayo kwikukira yariko twebwe akadoga n'iturenze 10. Ubu twubashinze ijisho umunsi abantu bazoja kwibuka ndazemeye kiyo 2001 z'uku kwezi sinzi ko bazoreka ngo hagenda abantu 10 gusa bitaye ko iryo kete rimwo akamaramaza kaho umushikiranganje w'intwaro hagati yanditse ngo kuja kwibuka abo bantu banyu kuko nta gitwarira igihugu kandi koko birumvikana kuko bishwe na Sawanya Frodero yashinze Sende David tukabona umunsi ari itandukanije rero n'abana n'abantu bazize ubwoko bwabo bw'abatutsi ntibikiri iby'imbeshe niyo ntwaro itwara iririra abo bwoko kumwe bw'abahutu urumva ko bapfuye bazira ubwoko bw'abatutsi yanditse ngo abantu banyu. Hanyuma rero ikindi nuko yasubiye kwiyerekana yuko yivuguruza kuko iyo kuba ari ukugomba gukingira twebwe ubwo rukundo rwa mu mpekure yari kuruhera kuri abo bategetsi babo bagiye barenga 60 barenga amajana bashika igihumbi muri make nuko niko twabibona muri make cyane nikihe mutegekanya muronse iyo nyishu ko mutazorenza abantu 10 bazoja kwibubu. Ego twebwe bavuga mu kirundi bati umwana w'ubwenge agayamira tuzorungika intumwa zacu ariko kubera badashobora guharura abantu baza ku buhinga ngurukana ubumenyi turategekanya inama yacu yo ku itariki 23 z'uku kw'icumi aho tuzogira ibirori nk'ivyo nyene vyobaye ubu tuzokumviriza bashitse ku icumi batubwira yo babonye turondere abahinga twarateguye ibiganiro birashikirize ingene berekana ingene severe irazimanganye iryo honyabwoko ryakorewe abatutsi mugabo ikagomba kwerekana yuko mu Burundi atabandi bapfuye atabahutu nuko twashiye tubikora. Murakoze cyane namwe ndabashimiye. mu ntumbero yo kuronka amakuru y'imvaho kandi agezweho dushobora gusangiza n'abanywanyi bose ni ngombwa ko tubandanya gukorera hamwe mu kuronka amakuru yizewe kandi twosangiza abatwumva. Kubera iyo mvo ijwi rya Amerika ribasaba ko mwobandanya kudushikiriza amakuru, amafoto, amavideo y'ibibera aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga n'aho mugendera. Mwodushikiriza n'ibindi vyiyumviro n'ivyifuzo mufise vyo dufasha kubandanya tubashikira ku nyota y'ibibaraje ishinga mukoresheje urubuga rwa Facebook VOA Radio Yacu canke inomero yacu ya WhatsApp ikurikira *120*441 Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'ikinyarwanda. Muri leta zunze ubumwe za Amerika abategetsi kimwe n'abandi banyagihugu bakomeje gusezera kuri General Colin Powell witabye Imana kuri wa kabiri. Powell wigeze kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu yazize COVID-19 kandi yari yarayikingiwe, yari afite imyaka 84 y'amavuko. Inkuru irambuye Temistocle Mutijima. Umuryango wa Bwana Powell watangaje iby'urupfu rwe mu butumwa bashyize ku rubuga rwa Facebook bugira buti tubuze umugabo udasanzwe kandi wuje urukundo, umubyeyi, sogokuru n'umunyamerika w'agatangaza. Umuryango washimiye abaganga bo mu bitaro bya gisirikare bya Walter Reed National Medical Center biri mu nkengero z'umujyi wa Washington ku buryo bamwitayeho mu minsi ye ya nyuma. Bwana Powell yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika kuva mu 2001 kugeza mu 2005 muri manda ya mbere y'ubutegetsi bwa Perezida George Walker Bush. Mu kumuha icyubahiro, Bwana Bush n'umufasha we Laura Bush batangaje ko bababajwe cyane n'urupfu rwa Powell. Bwana Bush yagize ati yari umukozi wa leta w'indashyikirwa uhereye igihe yari umusirikare mu ntambara ya Vietnam. Abaperezida benshi mu mitegekere bakeneraga inama n'ubunararibonye bya General Powell. Ibyo byamuhesheje gutsindira ubugira kabiri umudari w'ikirenga w'uharaniye ubwigenge utangwa na Perezida wa Amerika. Yari yubashywe cyane haba imbere mu gihugu no hanze yacyo. Mu bategetsi bakuru ba Amerika bagize icyo bavuga ku rupfu rwa Bwana Colin Powell n'ibyamuranze kandi harimo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika Anthony Blinken,
Bwana Blinken yagize ati uyu ni umunsi ubabaje aha muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Yahaye iyi minisiteri ibyiza bihebuje ibindi mu buyobozi bwe, ubunararibonye bwe no gukunda igihugu kwe. Yaduhaye ubupfura bwe kandi iyi minisiteri ibyo yarabimukundiye. Yongeraho ati yari umugabo w'ibitekerezo ariko ntiyatsimbararaga ku byo yemera gusa. Yakundaga gutega amatwi no kwigira ku bandi. Yashoboraga kwemera amakosa. Urwo rwari urundi rugero rw'ubunyakuri bwe. Nahoze nemera cyane Bwana Powell kandi nzahora mwemera. Mu gusoza ubutumwa bwe, Bwana Blinken yagize ati Bwana Powell ntiyigeze arekeraho kwizera Amerika, kandi natwe twizera Amerika atari by'igice kuko iyi Amerika yashoboye kuduha umuntu nka Colin Powell. Powell, generali w'inyenyeri enye wamaze imyaka 35 mu gisirikare, yabaye umuyobozi mukuru ushinzwe ibikorwa bya gisirikare muri Minisiteri y'Ingabo ya Amerika, Pentagon. Yabaye kandi umugaba mukuru w'ingabo za Amerika kuva mu 1989 kugeza mu 1993 mu gihe cy'ubutegetsi bwa Perezida George Herbert Walker Bush, umubyeyi wa Perezida Bush, n'amezi make ku butegetsi bw'uwamusimbuye umudemokrate Bill Clinton. Mbere yaho yabaye umujyanama mu bijyanye n'umutekano w'igihugu ku bwa Perezida Ronald Reagan. Bwana Powell muri politiki ya Amerika yabonwaga nk'umurepublikani udaheza inguni kandi ushyira mu gaciro. Mu 1996 yashatse kwiyamamariza ubuperezida ngo ahangane na Bill Clinton, ariko aza kutabikora kuko umufasha we Alma yamugaragarije ko atewe impungenge n'umutekano we. Mu 2008 yagaragaje kutumva ibintu kimwe n'ishyaka rye ry'abarepublikani, maze ashyigikira kandidatire y'umudemokrate Barack Obama waje guhinduka perezida wa mbere wa Amerika w'umwirabura. Bwana Powell kandi yanagize uruhare runini muri zimwe mu ntambara zikomeye Amerika yagiye irwana kuva mu myaka 20 ishize. Mu 1991 ubwo Powell yari umwofisiye mukuru, Bush mukuru yategetse ingabo za Amerika kwirukana ingabo za Iraq mu gihugu gituranyi cya Kuwait. Intambara yamaze igihe gito, ariko kandi yatumye Bwana Bush atakaza igikundiro mu bya politiki mu gihugu. Ariko mu 2003 ubwo yari akuriye ububanyi n'amahanga, Powell nabwo yagize uruhare rukomeye mu kurobora Amerika mu ntambara yo gutera Iraq yashingiwe ku makuru y'ubutasi yibeshyweho ko wari perezida wa Iraq Saddam Hussein yigwijeho ibitwaro bya kirimbuzi byashoboraga guteza intugunda ku isi. Ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa kabiri mu 2003 Bwana Powell yagejeje ijambo ku kanama ka Loni gashinzwe amahoro n'umutekano, aho yasobanuraga impamvu y'intambara yashakaga kugabwa na Perezida Bush n'abategetsi bakuru mu buyobozi bwe barimo na Visi Perezida Dick Cheney. Powell yemeje ko nta gushidikanya ko Saddam Hussein afite intwaro za kirimbuzi ndetse n'ubushobozi bwo gukomeza gukora izindi kandi nyinshi mu buryo bwihuse. Nyamara mu kwezi kwa 9 kwa 2005 Powell yemeye ko ijambo yavugiye muri Loni ryarimo amakuru menshi atari ukuri biturutse ku ikosa ryabaye mu butasi bwa Amerika. Mu kiganiro n'umunyamakuru wa televiziyo yasobanuye gushyigikira intambara ya Amerika kuri Iraq kwe nk'ikizinga cyinjiye mu buhamya bw'ibyamuranze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntiyigeze itahura intwaro za kirimbuzi muri Iraq. Yagize ati bizahora mu buhamya bw'ibyandanze, byari bibabaje, birababaje na n'ubu. Bakunze baradijwe rya Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tubararikire kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire La Voix de Mikeno ibunagana ni ku murongo wa FM 99 n'ibice birindwi. Radio Ngoma na Amani mu mujyi wa Baraka kuri FM 88 n'ibice 8. Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94 n'ibice 4. Radio Communautaire de la Vérité ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99. N'abadukurikira bari mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi Riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88 n'ibice 9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Dusubire mu Rwanda. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF ryahagaritse ikibuga cya Kigali kiri Nyamirambo, rivuga ko hari ibyo kitujuje, ntikizongera kwakira imikino mpuzamahanga nyuma y'umukino uzahuza ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi n'igihugu cya Mali uteganijwe mu kwezi gutaha. Mugenzi wacu Tim Harris Ishimwe yavuganye na David Iraguha, umuyobozi ushinzwe ubutegetsi n'imari, amubaza uko bakiriye icyemezo cya CAF.
twabyakiriye uko babitubwiye gihari ni rekomandasiyo baduhaye tugomba gushyira mu bikorwa mu gihe runaka cyaba kinyuranyijweho umurongo ndumva nta kindi ko byakira gutyo ntabwo tugatangira ibikorwa byose nk'uko badusabye twagize umuntu wo muri CAF license manager wahageze kuwa gatanu ubwo rero cekinga yazohereje hari ibyo yashimye ariko nibwo yabishimye kera biratubwira ati iyi ni 30%. birimo ikibuga twahereweho uburenganzira na certified biza muri 2024. hari amatara rwose aravuga ati ni meza cyane ariko still uko mwabibonye muri leta batwohereje nimugoroba igaragaza ibintu binyuranye details. ibyo rero biri details harimo intebe abafana bicaraho igomba gushyirwamo muri stade hose kugira ngo abantu bajye bicara neza. icyo ni kimwe. cya kabiri hari ubwambariro bw'amakinya yo dressing rooms, harimo za conference rooms, harimo za muri washrooms, so n'ahandi hanyuranye n'ubwo detail byinshi bagiye bashyiramo. bityo rero bakavuga bati mwemerewe kongera kwakira umukino wonyine mpuzamahanga. iyindi yose ubwo ntabwo mwemerewe kwihakira. bisobanuye ngo uriya mukino wa FIFA World Cup qualifiers dufite vuba aha ngaha nurangira ubwo ntabwo twemerewe kuhakira imikino mpuzamahanga yaba ari uwafite yaba ari umunyakafu. icyemezo birumvikana ntawe cyashimisha, yaba ari gukorera urwego rwa siporo nkatwe, yaba ari n'izindi nzego za leta n'abandi benshi banyuranye ko twakiraga amarushanwa anyuranye bityo. ariko igikomeye kirimo ni uko nk'uko babitubwiye muri rekomandasiyo tugomba kubikoraho kugira ngo tubone gukomeza imikino yacu hano mu Rwanda. hari ikintu bishobora kuba byababangamiyeho kubera imikino mwagomba kwakira? bizumvikana rero ntabwo yavuga ngo ni byiza kuko niba imikino tuzayakira abaduhaye imikino yose 10 kuko batatugishije inama batubwiye umukino bityo rero imikino mpuzamahanga yasaba ko ijya ahandi hatari hano mu Rwanda. kuba bahagaritse imikino agomba kubera kuri stade Nyamirambo ntabwo mwabajije nabi bishobora kwimurirwa kuri stade Amahoro? ubusanzwe stade n'ubundi ntabwo isanzwe yemewe regional yemewe Nyamirambo, ahubwo iri muri gahunda yo kuvugururwa neza ni stade Amahoro. n'ubundi bamwe ko process yaranatangiye ubwo itatangiye kubakwa yaranatangiye kugira ngo ayivugurure. sobanura ngo rero iyo n'ubundi ntabwo twahindura mu kikura kijyanye kuri stade Amahoro. reka niyuzura izaba yujuje standard zishoboka ku buryo banaza bakadusura bakavuga ati turikorera Amahoro. ibyo ngibyo bavuze babona bitujuje ibisabwa, nk'amwe mushinzwe imikino mu rwego rw'igihugu muri Ferwafa, murabona bizafata nk'igihe kingana iki kugira ngo ibintu byose bibe byagiye ku murongo? ni ukuvuga ngo igihe byafata uretse kuvuga ngo igihe gito gishoboka, ariko birumvikana numenya ko n'abashaka kubikora kugira ngo babe byava mu nzira kandi vuba bishoboka, ariko ntahita nkubwira none ngo uku kwezi iyi tariki. mu byo bababwiye hari ibyo namwe ubwanyu mwabonaga mukabona bitujuje ibisabwa, cyangwa hari aho mubona wenda bashobora kuba bakabije? ntabwo wabyita ko bakabije kubera ko iyo bavuga ngo ni checklist baba barayidetermine yewe batanakwigishije inama. checklist rero mu by'ukuri kireka batubwira ati ikibuga cyose ntabwo cyemewe, ariko bati mushiremo intebe. ni nako kazi kenshi karimo bijyanye n'ikiniza ibindi ni ukugura intebe, screening, bakubwira ati ugura firigo, ni ukugura ahangaha gukoramo tapi, ushyiramo air conditioning. ibyo ni ibintu byose bigurwa. uretse ko iyo baje rero nyine nta baravuga ati ni guhita tubabuza kongera guhakenera. n'amahirwe twagize wenda nabona ko ntabwo bagize bavuga bati turabahagarika, baduhaye amahirwe yo gukinaho umukino. ubwo ni umwanya mwiza kugira ngo tubashe no kwitegura kurushaho. ariko stade yose muri rusange ubwo ibiteganywa ko hari ibizakorwaho binyuranye. David Iraguha, umuyobozi ushinzwe ubutegetsi n'imari muri Ferwafa, yavuganaga na mugenzi wacu Tim Harris Ishimwe. nibutse ko hari n'ibindi bihugu byinshi muri Afurika bitujuje ibyangombwa bisabwa. urugero ni nka Mali idafite ikibuga na kimwe cyemewe ku buryo imikino yose bayikinira hanze. aha niho dusoreje aya makuru hamwe na Mukubiri ya Baro wamfashije kuyabagezaho. mbashimire mwese kuba mukurikira radiyo Ijwi ry'Amerika buri munsi, kandi muri benshi mbifurije umunsi mwiza. mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana.